Ni bula vinaka na wekaqu, ni bula vinaka na noda. Qo ga na ikarua ni video. Ke se bera ni sarava na kena imatai, yalo vinaka qai sarava. O yau ga au a dau ni vakadewa tu. Au gadreva ga meu vakadewa tiko tu ga ena vica ga na itukutuku qo mai na nodra website na Ministry ni Bula, se na itabana tale eso ni bula. Me rawa ni vakamatatataka ga ni vei kemuni na wekaqu na veisala eso e dewa rawarawa kina na mate qo na COVID-19 se na COVID-19, e. Io. Na ikarua ni sala qo, au vakadewataka tiko ga ni qo, se au vakavakadewa tiko mai na nodratou tabana, na mona livaliva, se na nodratou website na Ministry ni Bula ni matanitu o Niusiladi. So, e tukuni tiko ga eke ni dewa mai na noda tara e dua na ka, e tavaya, bilo, se dua beka na dela ni dua na cava, teveli, se cava ga, sa tara oti o koya, e tiko vua na COVID-19. De dua tale ga e vosa tiko beka, se suru beka, tasika na weli ya, lai tau ena dela ni teveli ya, se cava ga, se mani tara o koya na ka ga e tara, da mani lako yani o koya, da lai tara, o keda da lai tara tale ga. Na gauna eda cakava kina qo, de dua eda milamila beka se da tara na matada. Dua ga na sala me voleka ga yani na gusuda se qara ni ucuda, curu yani kina na manumanu qo, na COVID-19, sa rawa ni lai cakacaka sara vei keda. Ia, na kena, na ikarua ga ni sala e rawarawa kina ni dewa na manumanu qo mai na dua na tamata ina dua tale. Ia, kevaka o se bera ni sarava na kena imatai, na imatai ni sala e dewa rawarawa kina na mate qo vua e dua tale, mai vei koya sa tiko rawa vua, yalo vinaka qai sarava ya. Ia qo na ikarua ni sala e dewa rawarawa kina na COVID-19 mai na dua na tamata ina dua tale. Au tovolea na video tarava, au na qai sereka tiko yani na veisala eso me da taqomaki keda kina, se da taqomaki ira na noda vuvale lomani. Ke o via namaka ya, yalo vinaka sa tiko qori na vosa vakaperitania se na vosa vavalagi, qai toqa toka na like vata kei na subscribe me baleta na video e tarava. Ni vakacegu vinaka.